Pamene pafikira dziko la Malawi lero, lafika pa mwana wakanaphala, ndipo mavuto amene ali muno m'Malawi ndi mavuto azaoneni. Chiyembekezo chonse chimene chidali ndi Amalawi mu boma la Tonse Alliance padakali panopa chidapita chonse, ndipo yafika nthawi imene tsopano Amalawi akungozigwera ndikumangogwa ndikumwalira chifukwa cha nkhawa, chifukwa cha mavuto osiyanasiyana. Ndipo iyi ndi nthawi imene ine ngati president wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi ndikukupemphani inu anzanga nonse osauka, yonena kuti nthawi ino yakwana tsopano yonena kuti tiyeni tizipemphererana wina ndi mnzake, tizipemphererana ife anthu osauka kuti mwina siku lina ndikukhala pabwino. Komanso ndikupempherera dziko ili la Malawi limene lazaza ndi atsogoleri wokuba, atsogoleri amene saganizira konse za inu anthu, atsogoleri amene amaona zabwino akakhala kunja kwa boma, koma akakhala kuti ali mboma amatitenga ife ngati agalu, ndipo sakumbukira konse za malonjezo amene adapanga. Iyi yakwana nthawi tsopano yopempherera dziko, kumupempha Mulungu kuti atipase mtsogoleri wina, makamaka pamene tikulowa mu chaka cha 2025, pamene tili ndi zisankho. Zisankho zimenezi, abale anga, Mulungu akundionesera masomphenya ndikuwaona kuti zizakhala zisankho zokwiya kwambiri, zimene anthu azakhale ndi mtima osintha, kusintha mtsogoleri. Koma ndikutha kuona ziphinjo kusogoloko, kunena kuti ngakhale anthu akufuna kuti dziko lilisinthe, koma pali agulukunyinda ena amene sakufuna kuti dziko lilisinthe. Alipo andale ena amene akuzitenga ngati dziko lindi lawo, ndipo akufunisisa kunena kuti zisankho zimenezi azabere. Ndikupempheni inu anthu osauka kunena kuti tiyeni tipemphere, tikhale pa maondo, tipite m'matchalichi osiyanasiyana, mizikiti yosiyanasiyana, nyumba mwathu tikapempherere kunena kuti atsogoleri amenewo amene akufuna kuti abere ya Malawi cholinga chawo, amenewo wonse afe, amwalire, chifukwa cholinga chawo akufuna apitirirebe kuwazuza Amalawi. Ino ndi nthawi tsopano ine ngati president wanu andiyamba ulendo oyendera atsogoleri a zipani zosiyanasiyana. Ndikamanena kuti atsogoleri a zipani zosiyanasiyana, ndikunena kuti atsogoleri wonse amene ndi osusa boma, zipani zosusa boma. Ndikufuna ndiyendere atsogoleri amenewa, ndikakumane nawo, ndikamve zimene aakonzera Amalawi, ndi cholinga kuti ineyo ngati president wanu ndi gulu lathu la Malawi First tiyamba ulendo oyendera Amalawi dziko lonse ndi kuwauza mfundo za atsogoleri amene ati azawavotere 2025. Musadzavotere china chilichonse kupatula chimene muzamve kuchokera kwa president wanu, chifukwa mavuto amene afikira pano, ngati sitisamala, tizaziyitanira nsaso kapena tizaziyitanira ng'anjo ina ya moto kuposanso imene tili nayo leroli. Choncho Amalawi mudziwe kunena kuti president wanu ayamba ulendo oyendera zipani zonse. Ndikati zipani zonse, ndikuyenera zipani za genuine komanso zipani zosusa. Zikakhala izi za mu Tonse Alliance, ndikufuna ndikusimikizireni, ine ngati president wanu sindiyendera amenewa, chifukwa zawo zitinaziyesa, taziona, ndipo taona kuti ndi madzi anandolo. Palibe wina aliyense amene ali mu Tonse Alliance, chipani chakecho, angatichitenso convince ife Amalawi ndikuwakhulupirira. Anthu amenewa ndi ajuga, anthu amenewa ndi asataniki, anthu amenewa zawo ndi zimodzi ndipo alibe kulabada kuti Amalawi akuvutika motani. Iwowa zolinga zawo ndi zoonesa pamaso pa inu ngati ndi anthu abwino, koma chikhalirecho ali anthu oyipa kwambiri. Choncho ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti tiyendera zipani, osakhalanso zipani zimene tikuzidziwa kuti izi ndi za fake ndipo zangobisala, koma izozo ndi zili mu MCP, koma tiyendera zipani zimene tikudziwa kuti zimenezi ndi za genuine, zosusa, ndi cholinga kuti tikamve, chifukwa pali pena timangovota osaziwa kuti kodi amene tikuavoterawo ndi ndani. Zosatira zake ndizi tinaziona, kumaona ngati tikupita ku Kenani, kumaona ngati tikadya pa katatu pa siku, kumaona ngati tizagula fetereza otchipa wa 4000, kumaona ngati tidzapeza mapasipoti, kumaona ngati tidzapeza ntchito, kumaona ngati tidzapeza mabizinesi, ngongole, koma zonsezo akupanga ndi ana awo. Choncho ine ndikhala ndikuyendera mapresident, ndipo president amene ati akane kapena chipani chimene chiti chikane kuti sakufuna kuonana ndi anthu osauka, Amalawi tizalengeza ndipo tizatchula mayina awo kuti osakavoteranso zimenezozoya. Koma tiyenda dziko lonse kupangisa misonkhano, ndipo tikuwuzani Amalawi anthu amene akuyenera kapena chipani chimene mukuyenera kuti mukachivotere. Komanso tikufuna tikamve zimene akonza iwowo kumbali ya migwirizano yawo, chifukwa sitikufunanso ulendo uno migwirizano yokuti akangoabwatika Amalawi, ayi. Choncho tikufuna ndiyendere ine ngati president komanso gulu la Malawi First, limeneno Amalawi mwalipasa chikhulupiriro kwambiri, chifukwa ife sitikupanga zachinyengo. Ndafuna ndikusimikizireni pa zimenezi. Komanso inuyo Amalawi amene dziko ndi lanu, muli ndi ufulu omuyimbira president wanu ndikumupasa mfundo zina zimene zokuti akapita kumeneko akathe kuwauza anthu, ndi cholinga kuti tonse tisinthe Malawi, tonse Malawi akhale Malawi wabwino. Taona ni mavuto amene alili muno m'Malawi. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti ulendo wanga umene ndayenda ku Mulanje ndi ku Thyolo, ndapeza kunena kuti azungu aku maestate adakazuzabe anthu aku maestate, makamaka amwenye amene amene abwera ma estate ngati aku Lujeri, ku Esperanza, ku Bloomfield, ma estate aku Thyolo akuzuzabe anthu, Limbuli, Chisambo, akuzuzabe anthu, akuwatenga anthu Amalawi ngati ndi agalu kapenanso kupambana pa slave trade imene ijayo. Funso ndilonena kuti kodi inuyo aboma mmachitapo chani? Chifukwa chimene ife tikudziwa nchonena kuti m'maestate mu anthu akuzunzika, anthu akumenyedwa, anthu akutukwanidwa, anthu akupasidwa masalari ochepa kwambiri. Ndipo panopa ku maestate kunayambika system imene ama estate wonse anapangana kunena kuti azizuza anthu osawalemba ntchito koma kuwapasa ma contract. Panopa ma estate afika size yomalemba anthu 2 months, 3 months. Ukati choncho ndiye kuti imeneyo ndi ganyo, akuthawa system yopereka mapenshoni kwa anthu. Ndiye tikufuna tinene izi kuti popeza ama estate afika size, kalekalero ankazuza anthu aku otchera tea okha ndi amu factory, panopa ukangokhala m'Malawi, kaya iweyo ndiwe wotchera tea, kaya ndiwe manijala, koma as long as you are ndi Malawi, ukukhala munthu wozunzika kwambiri. Ndipo ndamva chisoni kuti ngakhale ku Lujeri Tea Estate, imene imachita produce tea wabwino muno m'Malawi, imene ndiyotchuka mu history, yamba kuzuza ulo ndi maalubino omwe, kuzuza munthu wina wa chialubino, kumampanga nkhanza. Tiyendera ma estate amenewa, koma tifuna tipereke warning kunena kuti ma estate akuthyolo ndi kumulanje, minda imene ija munazala tea ija ndi ya makolo athu, ndipo siku lina ifeyo tizakazuka kuti tifuna tikuwukireni, sitizaonanso kuti ati ili ndi boma la chani, sitizaona kuti kapena kumabwera mfuti, kapena inu aboma kapena inu ama estate mukapanga hire a PMF, chifukwa timaziwa kunena kuti ngati anthu akumuzi akudandaula. Mmathamangira ku polisi ndikukaperekako ndalama, mmathamangira ku PMF. So kairo tili ndi atsogoleri athu andale opepera kwambiri, amene samatha kumuteteza munthu wawo, amene satha kuteteza Amalawi amene akuzunzika. Koma lilipo siku limene ifeyo ana amene tabadwa mu unowu, amene tikufunanso kuteteza mibado imene ikubwerayo, tizapita kukazulamo tiyese minda yonse ndikuyitenga, chifukwa chimalo amene aja ndi malo amakolo athu. Tiyi amene iyi anayenera kumapindulira Amalawi, koma tiyi amene akupangidwa kuno ku Malawi kapena akulumidwa kuno ku Malawi, macadamia nkati, ndi malo amene mukufera anthu, ndi malo amene mukuzunzikira anthu. Pamene tikukonzekera 2025, ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti nthawi ya ukapolo inatha. Musatenge anthu akuMulanje ndi kuThyolo ndikukhala akapolo. Palinso kampani ina yake yakuMulanje imene ikumanamiza anthu kunena kuti ati iyo imateteza phiri. Phiri la Mulanje lawonongekeratu kwambiri, ndipo tikunena pano ngakhale ena aboma makape alolanso mu phiri mujamo limene linatetezedwa ndi UNESCO kunena kuti ikhale heritage, alolamo mphiri muja kulowesamo anthu ena kumapangamo nkhani za mining, chifukwa chokuti amenewo ali pa ubale ndi mwana wa president. Lilipo siku limene tizameme memeze anthu kunena kuti tiyeni tipite kuMulanje, tiyeni tipite kuThyolo, chifukwa anthu ama estate mukuazuza anthu kwambiri. Sitikudziwa kuti cholinga chanu chimakhala chani. Kuli bwino kuzula tiyi muzibwerera mmakwanu, kusiyana ndi kumazuza Amalawi. Ndipo malo Amalawiwo mukapita makamaka kuThyolo ndi kumene kuli zomvetsa chisoni. KuThyolo, Amalawi akuthyolo akukhalira mphatipati. Bokosi la maliro amachita kuyisiya galimoto pa mtundapo ndikumaliyendesa mmapewa, ndipo akapanga masewera limakhoza kugwa bokosilo kupita kumusi. Anatenga mmene imakhalira nyama ija kunofu kokhakokha ndikuwasiyira anthu mafupa okhaokha. Choncho Amalawi, tisakhale wopusa mu dziko lathu. Yakwana nthawi tsopano yonena kuti anthu amene waandale tiyaziwise, tizawaziwise, komanso ama estate azaziwe kunena kuti dziko lino ndi lathu. Akanakhala kuti ama estate wandi anzeru, bwezi pano akumalipira ndalama zaphwamwamwa kwa anthu ndi cholinga kuti tizimva kuzizira kwina. Koma mukupitirirabe nkhanza mmene mmapangire. Ndiye bolanso mwina mbuyo moto munthu amakhala pa pension, akagwira ntchito ku estate amakhala pa pension, kumakhala graduate. Komanso tiri kunena pano ma smallholder farmers ati akuzunzika kwambiri kuMulanje ndi kuThyolo, chifukwa mafakitali awo onse amene anapanga Kamuzu anafa. ADMARC canning factory inafa. Zonsezo aboma mukuziwa, koma palibe chimene mukupanga. Lilipo siku limene ifeyo tizazuke, makamaka mmene akuvutikira anthu nthawi ya Cyclone Freddy. Malo onse amene anapangidwa Cyclone Freddy, padakali pano palibe chithandizo china chilichonse. Misewu ndiyowonongeka, palibe recovery ina ina iliyonse imene inachitika. Choncho Amalawi, khalani wopemphera. Pamene inu mukupemphera, muziwe kunena kutinso muziko muno taluzanso mmodzi wa maloya ofunikira kwambiri, Ralph Kasambara. Pamene inu Amalawi mukupemphera, mupemphererenso mzimu wa Ralph Kasambara pamene lero maliro ake akunyamulidwa kupita kwawo ku Nkhata Bay. Tiyeni ifeyo tiyang'anepo zabwino zokhazo zimene Ralph Kasambara anapanga ali moyo, chifukwa palibe munthu amene amasankha kuti ndizamwalira mwakuti, ndizamwalira style yakuti, ndizamwalirira malo akuti akuti. Ziwani kunena kuti pamene anthu ena akulankhula zambiri, ziwani kunena kuti Ralph Kasambara wasiya mkazi ndi ana, wasiyanso abale ake amene pakali panopa zikuwapweteka. Tiyeni pamene wamwalira Malawi nzathu, zitipweteke monga amene angakupwetekereni m'bale wanu, osakhala nawo gulu la anthu lolankhula za mwano. Mulungu samalola zimenezo. Korani imatiphunzitsa kunena kuti pamene munthu anabadwa, amampasanso nthawi yomweyo amampasanso malo amene amakafera. Choncho tiyeni tichilemekeze chimenechi komanso kuupempherera mzimu umene wa Ralph Kasambara amene akuwalowa m'manda mawa. Anapanga zinthu zabwino ndipo anathandizapo anthu ambiri. Ife Amalawi, tiyeni tizigwirizana, tizikondana mu nthawi zonse, mu nyengo zonse. Bon Kalindo. The DC.